ខ្ញុំបកណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះដាច់គុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលោកបនកាយគោរពជំរាបសួរសម្តេចលោកជំទាវអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាននៅក្នុងគណៈពេលថ្មនេះគឺនេតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងក៏តែងតែវិលមកជួម លោកលោកស្រីនិងនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទៅតាមពេលវេលានិងម៉ោងដែលបានកំណត់ហើយជាងនេះទៅទៀតនីតិរបស់យើងក៏តែងតែលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗដើម្បីបង្ហាញជូនក៏ដូចជាពន្យល់ជូនជនរួមជាតិដើម្បីឲ្យបានជ្រាបឲ្យបានយល់កាន់តែច្បាស់ដែលតកតងទៅនឹងបច្ចុប្បន្នភាពដែលកំពុងតែកើតមាននៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងដោយឡែកនៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរ ទិដ្ឋភាពនៃការវិភាកនៃនីតិរបស់យើងនេះក៏នឹងលើកឡើងតកតងទៅនឹងដំណោះស្រាយបញ្ហាដីធ្លីរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដើម្បីទុកជាការស្វែងយល់ស្វែងដឹងជូនទៅដល់ជនរួមជាតិផងដែរហើយរួមជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ផ្សេងៗទៀតដែលមានជាបន្តបន្ទាប់បាទសម្រាប់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងក្នុងរាត្រីនេះកម្មវិធីរបស់យើងក៏បានអញ្ជើញលោកបណ្ឌិតឈុំផលវរុនសាជាថ្មី ដើម្បីចូលរួមបំភ្លឺនិងពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិតាមរយៈសំណួរពីកម្មវិធីរបស់យើងដែលដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលប្រុសបាទសូមលោកសាស្ត្រាបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនៅក្នុងរាត្រីនេះដែលហេតុថាឥឡូវនេះគឺអ្វីដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋកំពុងតែផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើព្រឹត្តិការណ៍បច្ចុប្បន្នភាពនេះគឺតកតងទៅនឹងដំណោះស្រាយ ដីធ្លីរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដែលជួហ៊ុនសែនផ្ទាល់តែម្ដងលោកបានចេញនៅបទបញ្ជាសូនសូនមួយដើម្បីផ្ដល់ជូនទៅដល់និស្សិតស្ម័គ្រចិត្តបាទដើម្បីចុះវាស់វែងនិងចុះដោះស្រាយវិវាទដីធ្លីរវាងក្រុមហ៊ុននិងប្រជាពលរដ្ឋឬក៏ដីដែលមានទំនាស់ផ្សេងៗនឹងដើម្បីកាត់ជូនព្រមទាំងធ្វើប្លង់កម្មសិទ្ធិ ជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋផងដែរអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងបញ្ហានេះគឺជាបញ្ហាមួយដែលប្រជាពលរដ្ឋកំពុងតែទទួលបាននៅអារម្មណ៍សុបាយរីករាយហើយក៏ទទួលបាននៅក្តីសង្ឃឹមថ្មីមួយទៀតផងដែរដែលរាជរដ្ឋាភិបាលបានផ្តល់ជូននឹងបុគ្គលជូនទៅដល់បងប្អូនបាទដូច្នេះដំណោះស្រាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលបានផ្តល់នៅដីកម្មសិទ្ធិជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋតកតងទៅនឹងដីទំនាស់ហ្នឹងលោកបណ្ឌិតយល់ឃើញយ៉ាងណាដ
mới đã bình chốn từ khăn ông vị thi đại cầm phung ăn vọt bạch chập bòn bà vị thi thay mới ní cứ chỉ cả tiêm tốt tạm cả khẩm dốn cứ chỉ cùn dụ bài muối làm bị tiêm tốt từ nâng thì họ đôi chia cùm rốn tùm hôm này đầy xong bởi tiên rưu gọi đầy thli đại miên là lưu cả đá bà hói nâng phiếp chạy xa đây này tùm hôm bạc rì man nâng ạ tạo xa nhán đầy nâu lưu lưu tì tăng phùm xa chạy lẹ bà chẳng cà nà miên trong dụ chôn xa mạ chật để chế cô nhu bài thơ mây bỏ rì rò thạp bì bá rưu gọi chế cô nhu bài bằng chô thơ mây rò bỏ bỏ mục và thập bị bà lắm xin dô tha chỉ ca từ thiên thuật mớ ẩm phí phiếp chạy lẹ rồi viên bạc đề mán đây chạy sáng nâng tích tập hiếp này bạc đề mán đây nâng lưu cả đá để trái bán ảnh nhạt vua đời xa dân khơi rụp hiếp để chênh mau khẳng khá ráu để bằng hai ẩm phí tùm nó rồi viên và chia bà rốt nâng xong bà tiên nức ngạc đại bàn từ tùa xong bởi tiên đầy sẽ được kết nâng cứ dừng khinh tùm nọ nâng ca chênh bì rù phía bì nâng tràn bà đôi chứ nè ca xong thì than rà bọc xong nhóm kết tha bà nhà ha đầy tùm nọ ca chênh cứ ông hai này bà nhà ha nâng cứ bà nhà ha này ca mình tiên tọt khá nha này tùm hôm này lưu gà đá nâng tùm hôm chạy xa đáy hỏi ti tăng này lưu gà đá hỏi nâng ti tăng chạy xa đáy bà hỏi chùm nói nế đầm bay ở sốc krat cứ trong quan tro hay cứ cả ăn vặt nơi cẩm lang sạch chật dụ chôn sạt xòm muối đầm bay tới pin nứt tiêm toát cái cả nè bà vì pua
bởi dân đáp tật tên ở đây vì bởi chia bỏ rõ từ cả bánh hà để cài miếng như kênh tha hạt đôi chia tí tăng khóc như nâng tí tăng là nơi cần đá hay miền phê khá phạm đề mán khóc như bán như bà có ai miền bánh hà mà chùm nuôn để dân lọp lử đối chân này ca vô chạy sử dài ai kể lưu bà chạy kể tê chùm niên là bỏ dụ bà chân chùm niên cho bà nâng bà chạy kể tê xem những cái tự đo tì tăng cái lại nó chúng ta đừng ai ở đâu khơi đừng ai cắt mình thôi ở vậy đây mình pro cái đây hay biết thà cắt cái thôi ở vậy mình pro cái đây ní bằng bộ ông chia pro từ giới mình men miền này tha dụ chân smart chất để phổ mục cái đó tha bị ba bàn mình đo phía được cách mình chun từ bật bật cả chợ sài nữa chỉ nét bật sài từ nó không tê hay có mình men chỉ nét sầm rách cái đây này từ nó có đôi chỉ nét sầm rách nơi ở nhà ban chỉ ban cầm sân công ty cứ để chạy sai chạy lẹ phần vào cốt cứ chia nẹt từ tu thua được cách khăn ông cao vua về nâng bị nứt phiệp chạy lẹ nơi ti tặng đầy nâng ảnh hai đầm bay phổ mô tinh ở nấy chỉ ca sầm khán na ca na phổ mô tinh ở nấy chạy lẹ ní to từ đó ti tặng chẳng đại dương khơi tha ca từ chỗ đó ti gần lại cả đó feel mỏng ní cứ chỉ phép rùa rùa vớt mũi đại chủng rốn ai miên cho là nạc cam rùa viên nhẹ để bẹp bọt nâng ạ trời cổ rốt bọt tự bát chia viên ca phút phô bao cả họ đời phía kỳ nà cả đời dương mình bật căn thật phía kỳ khó thì thò mà đá nhẹ bẹp bọt ai miên ca phút của họ mà chủng nuôn bán chỉ ai ở miên ca tùm nọ khăn nìa bà sân chỉ phiệp chạy lẹ môi smart trong môi việc cá miên ở viên phiệp kỳ tầng ọt nâng nhưng chưa tha các ai cặp mình thoi rừng tầm nọ bán trái nà vấn tế tầm nọ này phải hai chế đời xa phiệp mình smart trong môi này chẳng nơi phê đà dụ chôn smart chất khi nông này chỉ phiệp xa áp xóm nông cá nghĩa nâng ai nâng tớ cứ chỉ cho nạ cam môi chùm rôn ai cú phiệp kỳ trời tại smart trong chúng tôi tiếp tục chạy xe nâng rồi bài ca từ phụ mục rạp thạp bà đảm bây ở miền phần sức tiếp tục không ca ảnh vọt cho bạp khung bà vì phụ nữ không cho bạp khung bà nhưng cũng nói cho bạp luôn nè hay trong cổ bàn châu rùm nữ không cho bạp khung bà nâng dạng chạy lẹ cho bạp nà từ lưu trăm xa lầm ớt cứ ca cầm nọt nơi cầm vật sức chỉ ban cầm vật sức hay nâng dung tam chấp bạp viên dốc vẹp phò nâng phùm ba đá cả phát đó đây xong bật tiên xứng cùng cái kia đấy đây xong bật tiên xây cái kia đấy cứ trời tiên phát tốt chạy lẹ cho môi nâng ti tăng bà tớ dương ai chanh nơi lý khách sản bàn hay đại dương ạc nụ vọt cả lõng màu nâng khuyên tha phát sức tập hiếp nây ca nụ vọt chấp bạp phùm ba nâng viên nâng miên chọc sản nhà xua chả hẳn chấm phù phiệp chạy lẹ nâng ạ. Bà. Chẳng xong con trô tầng sông đài bằng ca nâu dân ở ca xa mạ chật mùi khăn ông cô đáy lưu cầm phù và sức tập hiệp nây ca ạn vọt cho bà phùm bà. Đại sao ấy, đại sao một tư lưu về ní phùm toàn bằng hai ông phi tẹo lấy con na mùi thà cho bà phùm bà là khỏi. Rứ có phùm toàn miên tẹo lấy co mùi bình chạy tha cho bà phùm bà là miên bà hào nghe. Bà nhà hát đại phùm miên chùm nói khác đại ạc miên bà sư tập hiếp mình không cho bà phùm bà cứ mình mến bắt bà nhát vào cho bà phùm bà lê. Cứ mình nữ không càng ạc nó vọt cho bà phùm bà. Hay mình nữ đại ạc nó vọt cho bà phùm bà vì miên là nhà thơ miên xa mạng tài kết vì miên là nhà thơ chùm niên. Nhà thơ miên xa mạng tài kết nhà thơ đại đấy cứ khung sừng cát sọc khăn khay nâng chia ở nhà thơ đèn đầy nâng cho mối tiết ở nhà thơ miền sầm cách cứ nô cô ba dù thia để nô không chấp bằng cầm nọt đó mối tiết cái hai thà ở nhà thơ chùm niên nô không chấp ao ít mà tu ăn này cứ ở nhà thơ sôi gió đầy chăng bớt sức tập hiệp nơi ca nó vọt cho bà phùm bá tìm mũi bưng bà ai tới lời phía kỳ rốt cứ ở nhà thơ miền sử mặt cách ở nhà thơ đầy đầy nâng ấy bà bốc nâng ở nhà thơ chủng niền bà vân ta tu ông
nơi miền tu ông một chủng luôn tiên đại đầm rẫy ao cổ rốt ăn vót cho bà phụng bà đại nó cứ bị chia phở rót nắng ai bị chia phở rót nắng miền tiền rụp vót bọc cốt nắng bị chia phở rót nông lẽ cái nãy chia nít tệ bọc cốt cứ cầm hồn bà hãy cho từ nắng lẽ khăn bị xe này vinh dấu tiệt bị phú nơi nông cho bà vinh dấu cà bắt đal nơi nhà ban đal cầm hồn nơi đây xong tiền sẽ được kết nâng đại trời xong rạch đòi rõ thập bị bán có miền lạc khăn trăm mạch đại miền trái bị xét nơi khăn ông cho bạp sẽ đầy em bị bình dụng bởi chí nà chạm khám chìa bà hình chăng nơi khăn ông nô có bẹp bọn tên nâng sẽ thả bán rõ chùm liên thiện hay sẽ thả bán rõ chùm liên được xong bán được chăng chùm liên khăn đầy thli cứ sổ dọa đấy chủng niên chủng quốc ca châu rùm chủng này xâm rách nơi lạc hắn nâng cao đó là nhà bán xâm tiên đây sẽ được cách cư xuống sẽ được cách hệ ra nhật thốt nâng CDC bà chứng minh ca phẹp bọn khi này vẫn đây tùm nốt đại ca tranh rồi viên ai kỳ chân vô rốt hay nâng cồng hôn phẹp bọn nâng đây xâm tiên sẽ được cách cứ mình men chia tùm nốt nây chủng nói sao rồi bỏ sắp mát hai chỉ tầm nua rồi viên chủng loại sau này cô nhủ bài thế cứ tầm nua cứ hiếp khắc khát này cả vót này cả phừng rừng cả cột cho bà phụng bà này ai bà xong ó con lục bình đất bà ai lâu nico xong pê về liền xâm phạm tài sản bà vẫn tỏ bị bàn xâm ra bàn bài nít trong bát có nâng bà đào xâm đùa chỉ bằng tỏ chùn lục bằng đất châm phá vô bà. Ấy lâu nít nghiệm mơ tất tập hiệp đọt đài là nâng vĩnh. Dư khuyên thác cao y bê đài là bà mốc rịch ra thác bị bà ư xâm đại ở kẹo mà hà xin nạp ở đây để chú hôn sán. Để lục bàn đã chánh nâu cô lưu dụ bài thức mây để tệ tông tình nâng ca đọc rái nâu tùm đọc đầy thí chung tạo đọc bà chìa bà rốt chú tàng bà chìa nà chạy càm bà chìa ní hai đòi khăn ông lúc cử bàn bà chìa bà toal tạo đọc dù bà chân xa mạ chân nâu khăn ông ca cho bò về những thư phụ lăng chìa đào ní dương khuyên tham biên bà rốt đề cắm bì gà nạ bạc bà chàng khá đại lụng nâng đài kì bàn thà tùng vừa ní cư chìa tùng vừa mối đầm bày tình tập chất bà chìa bà rốt chúng ta sẽ nạ nâng cá lực lãng rồi bác nạ bạc bạc chăng ní cứ chìa ta sẽ nạ cái đấy trúi rồi có chìa ta sẽ nạ môi đài trong bằng hai những liên tật đang ở khơi thà cái nạ bạc chìa chôn nâng rồi có rịt rạch thà bị bá lãng bàn tinh tật chất bạc chìa bà rạch mến rồi có dạng bạch bạc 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 nhàn sổ khám ai ní cứ nhạc dấu bài bạc chăng rồi cái nạ bạc bạc chăng có thư nhu bài để khi mình ca sắc xa ông bì bạc được bọt xung cung chạy xảy bạc để trong hai tháng ở lúc từng ở nâng mình đừng đăng cho bà phụng ba xe mạch đó nâng từng ân dạ ô còn họp tha căn cắp bàn phẻm cho nắm khai dịch đầy bọc luôn ấy nâng dân dễ việc đuôi sầm mạnh về ai cái nạp bạo trang nâng ân dạ ô của trang nâng nôm là bồn mình bán cho rùm lược tôi và sẽ tập hiếp này ca ăn vọt cho bà phụng ba lê để trong bàn lược hai lược tiết cho bà phụng ba mà đọc bên đi phụng toàn bằng chết bằng hai trạng lấy co thả bắt bằng nhãn nam môi này cho bà phụng ba sao ấy thế tôi từ vinh chạy lấy co chạy sợi mà đó bên này cứ bằng chạy tu ong mà nước thế để sao ấy nếu không nông lúc có miếng cả nạp bạc bạc trắng nếu không nông nắng phiếp sợi bằng cả nạp bạc bạc trắng đại bụng ban sắc xa ông pi cả này chạy sợi ân giờ ô sự nô nên cả bạc trắng co bụng ban sắc xa pi tên ở đây chạy sợi cứ dơ tại trục phiếp này tụm nó dơ máu bụng báu ở tới chi ăn cá mà lư từ đi chi nó chạy cả bạc chi đi chấm ai lư bằng cả nạp bạc bà chàng bất chìa nghiên cô nhủ bài trong châu ruông đọc sai bà nhà đầy thli hay ai từ lư xô chở rất nâng nỉ tệ rọt nó kê cô xùm lân bà sư tập hiếp nê ca ạ nè vọt cho bà phùm bà bởi cho bà phùm bà là ồ hai cứ sao ý khang sẽ thạm bàn rọt bà sân chỉ cần bà chàng dù khơi hình chăng kê cô tại có hình chơi cứ xuống bẹp phòn, cứ xuống bẹp phòn để lưu bà nhá đầy kinh mình là bí đi đầy sống khăn trên kê cứ xuống đầy đầy nó cơ rụp nì chắc nâng cứ xuống xe tư kết nhà lành của thọ bẹp phòn nâng xong tiền đầy kinh xe tư kết kì cua ta có hình chướng ông bí phiếp chạy lạc lẹ nây ca cơ rụp ạ nó vót
chấp bắp phùng bá nâng chấp bắp viên dục tôn nơi bởi chí nà chạc khám chia bà ta vì miên mù là hẹt ấy bán được cá chỉ bánh hà vì bố dương miên chấp bắp hỏi nhẹ bởi cái nắp phạm sang chê thử cả tần năng ở đây xong trong thiếp cái nắp phạm sang để miên đăng ấy được ngó bán được thấm nếch trong tin bị chạy thử vinh thì trong ai xung cung khám ai từ mô bị chạy nà miên thương ra tùm nó đây thì khang xong tiên đây sẽ được kịch nấy cứ riêng mình chấp bán luôn mình chấp bán mình chấp bán thì cá ăn vót ở chấp bán luôn cá cầm nát ti tăng ở chấp bán luôn mà nơi khai thác để xem trong bị che chun trong sự mát này chất này cá trong châu rùm đọt sải quan tro nơi cô nhiều bài bảo phẩm mũi đọt thà bị bá xem trong lược kiệt tu sanh tiên ở bị cha nà thì ngọc khnì nhẹ mình đặt khnì nhưng giấy bị sáp bàn rót sân nhẹ mình đặt khnì rồi viết ở nhà thơ đấy bạn hãy cho vài khai cho vài sọc cho vài khăn cho vài khung mì khung nâng chùm mũi nâng sầm mắt tất cả chùm niên rồi bọc cửa xuống đây đây có rùi bình cảm bà phép nhẹ mình đặt khai nè thưa ai ca từ tu khó trái co mình chạy lẹ này xong lựa tiên ho đây tùm nó mùi cho mình trong và chạy khai tới cả mọi bác bó dựng ai bị trả nào thì ngọt khai tớ bà miên tùm nó đầy thư lì ta nè na đại chỉ cái tấp bậc cách mình men cho vài khai tê cứ cọ xuống đây đây là con rupee cam đại miên mình ti rồi bọc luôn miên sa kha nơi khai và tự thiên mình ti đây đây là con rupee cam cứ chia nhận từ tu khắc tới trong buôn mục nơi lứa ti tăng phun sa này tụm nổ mình men cho vài khai tê và cho vài khai con tại chia ạ thịt ba rưu cọc bổng mốc nây ả nhà thô đáy đầy khát tại mình men chia sự tháp ban chùm niên thì tình nâng ạ đã chia bánh hà mùi nâng bà gần nạp bạc bạc trang có đôi chia nẹ đợt tây tiết trong chô ruông đọc sai bánh hà chùm mùi rị đọc thả bì bà mùi tiết ân chữ ầu mình cua bọ sai cho bạc khó rê chấp bắp nơi đại miên chay nơi không chấp bắp phùng bá phùng ban từ xe mà cả nát tha ao từ nơi căn cam ban phải làm cho nắm phải cam mới xếp tê mưa ao chấp mà nắng ao chấp mà hai mươi tiết lo thạ thầm lớn con mình ban chay từ tê tha ấy sầm non môn nâng ạ thì vót vô đây ấy thử từ son giùm môn clear khi bị chẹn á trong buốt cam mà xích sọp chấp bắp ai cái chân cho bao mình sọp cho ba với sầm non đừng say vì mình đã đọc sai tam câu nhiều bài thế đôi đường băng cọc bờ đây gọi là băng cọc bờ đây gọi là mình men chưa cam sứt ai cái chân sọp cho ba rồi bọc một côn lên nè tại ở lúc ăn cho ôn cái nắp bạc sang cọt cả lái sạch đường bây giờ ai bị chia phát cả bệnh hà hỏi trong nói sao đây à nhà thơ mi mặt cái bùm prom bùn vô bệnh hà đừng tiệt đối với này dân thử hiên lược từng óc cái này bà ở nhà thơ miên sản cái gì chủng niên bình dốt pháp chia pháp nhưng chưa than cái nắp bạc bị chang được ân cho ôn nên thì ca bị chang nâng trâu từ tu khởi từ một pháp đại luôn ai bởi giúp chia pháp ở dốt khó mấy con bởi giúp tha bởi chia pháp nơi băng có chia cam sơ tơ co sáu số bát bởi chia pháp nơi bờ rây cái lá chia cam sơ tơ co sáu số bát đò xua sầm áng ấy sắp hơi sạ nơi sắp hơi cửa xả ớt miên băng cam và xếp phong ấy sắp sắp bạp ở mình rốt thạ thơ mà nướng đầm râu ai rốt xong chỉ môn tay chầm bú tay cam và xếp sắp sắp bạp ai cái chân thế bà cái bì nâng cứ đôi dưỡng đọc xảy chẳng đôi nơi băng có cứ bổ múc đi rốt thạ bị bá đọc xảy tạm cô nơi dấu bài cứ chân nhà nụ khách cắt đấy chất đập bay hạch ta chun và chìa bà rốt nơi băng có mình men miền tây thay đập bay hay ta nó chia sầm non đau cầm dân co sao cho ba với nó bây giờ non như vô trở lòng cứ chia xong bật tiền muối rồi bỏ ra thà bị bá chun đau bật chưa bỏ ra ruột nơi đầm bắn bằng cọ mình men chia sầm non đau nhẹ ruột nơi bằng cọ đấy vậy thì cho ba chồng nói rằng đối với bộ đây cả lá có trái đa tam rụp hiệp nắng hay nắng đây xem tiền tình nắng để bẹp phong từ nâng cao bỏ sài khó nâng hai đại thua ở chỗ bộ sử bó là cái nạp bạc bạc trắng ân dự ôn nâng cao bạc trắng chuyên ở các nông rừng nâng chẳng nghe được xong trong chìa nụ xa chìa cầm nất tì cua tài nhếch ảnh nạch rồi viên tu ong thì mùi nâng cao tù khả trời ân dự ô tu bây bạc trắng mân bạc trắng rư có xây gà đói trời cho lưu cua ca chạy lẹ
nông ca châu ruông chùm náy bùn dôl bà chìa bà rốt đàm bây cắt bằng thoi tùm nuốt đài ca lãng bì ca phôn chả lòm. Bà hai mùi tiết chùi cắt bằng thoi tùm nuốt đài khluôn dôl chả lòm thà khluôn chìa cầm rất tự co tạm phận mình mê nê đài khluôn ai miên vị thi xông tơ ra thà bị bá xông tơ phù mốc rì ra thà bá đàm bây tự tu bá nơi xàm bà tiên mê mê đàm bây tiêm tia xàm nóng tê. Bà nê chìa cắt bằng cách đó là ó rồi bà ông ca ân dô cái nạp bạc chàng còn ai bằng pinh phía là cái bọc luôn có anh chơi rọt mần trái bảo vẹp bọn nâng cho vài khai để lúc loan xa mặt tất cách rồi bọc cử xuống đàn đây rụp nịt cám cua thể có anh chơi cử xuống hạp xây ở mọc bằng phứ ông pi bạc đi bọc đi tùm nọ đây khi nực khai nà mối đây cho vài khai bán thứ ta miền ca châu rùm xa ca tờ tu khá trời khang chùm liên bị cử xuống đàn đây nực rụp nịt cám ọt nghĩa cái nạp bạc chàng mùi tiền cách xa bọ bạc ca rồi viên cả xuông nâng cả xuông bạn này tha trời tầm miên ca sắc xa sao chơi cho bà lo nhầm đời chăm và mục đề đo ta bá có tượng tài lược thầm mấy đấy bạn tiêm tia tư cho vài khai tầm đó ở cầm nót ở chỗ mà ông pi à tạ sử nhan lẹ cả nạ sử mắt nâng ti tăng này đây tầm nó nâng phong nhầm đời chăm thầm mấy nâng đồ chân nên tầm năng cái nạ bạc sang phương tầy dốt là cà nà dương cầm nót à nhà thô đàn đây chỉ nhẹ cầm nót ti tăng chạy lẹ này phung xa đàn đây bọc luôn chống búa đầm bón đàn miên tùm nọ ai cơ xuống đàn đây là cô rụp đi cám nâng xa khá là bọc cơ xuống chùm niên nâng nơi ai khai nơi sắp cứ chỉ nhẹ cầm nót nơi kết ca sô dạo đầy chẳng nhẹ xa vượt đá cứ à nhà thô đàn đấy cho vài khai rồi hốt đó mì khung ai bằng hạ bà trái cái tê sô dạo đấy mình men cho vài khai đừng mì là hốt đó mì khung mì cứ môn trái chùm niên krom ở vạt bọc xù tấn nâng đầy xung khăn đầy dân thời thị chê khi nha ông pi ra chân nà xung phôn đầy đầy nâng ra chân nà xung phôn chùm niên bởi dạy kì tê đầy trái tờ ruộng xã ca khi nha mình mến thưa đôi cái nạm phạm vì chăng chết thập bật tốt tư chìa ấy nà dân nà ca rư cò vị thiên thâm mây đầy bình chôn dụ chôn xã chất nông nây bò rà sót nâ tư vò vệ nà bởi tiên phát nơi là cùng liệt khi nha đời xa vì chi hai phòng này tùm nó tôi tha tôi vô kênh dừng đấy à luôn ai tự đa tu nơi băng cọ nơi bởi đây cả lá nằm bây kênh vô chừng đấy mình prom thì giấy ấp miên man kia tùm nó sai thế à lấy xu à lô của trang ở nơi ân dạ ô nên cao trang để cho tự băng cọ cho tôi bởi đây cả lá cho tôi nó khai tùm má để miên tùm nó đấy nó khai tùm má thì một chân hoặc khai nó xua tha nẹ tầng ơ nó cho tôi ban tùm nó sẽ ấp man thế bà hay xem hiện như vậy thì bà khâm miên ca bằng rừng ca ăn vót nơi chùm niên cho chạy cái tê bò sự tháp ban chùm niên cứ cái xuống đây đây là cô rùa bình cam tê cứ bùng ai do tên là nấy đặt chun vào mốc đấy đó thà bị bá khănong ca vị như chay lừa ba nhà hàng thì mua được mối tê tình năng hai ban nhom yul khen tha vào mốc đấy đó thà bá yul khen chứ ba tham miên tái cách ca sô dạo đây thế để ai từ bình nhất chạy dài hỏi bịa thật cách ca sô dạo đây nó cứ ca vọt về đây thì nâng ai cứ ca vọt về GPS đòi toàn đó thì lại nâng mình mến con mình mến như vậy đó là ca sơ rộng rực côn này tầm nói không nên còn là ca từ vọt về nhé cứ chỉ ca cứ chỉ ca hai thật vì phía tiên đó thông nha cứ miên tay vì thi đó sai tam phải chạy cái tê sô dạo đây thế để ai tự mình chết ông pi ca ảnh phí vọt bài xong tiên đầy dịch cách ca phát đo từ cầm dịch sọp sọp đo với chữ phá rốt mình mến đôi cái nạp bạc trăng ân dấu còn đời ấy bằng sẵn nặng nơi bằng của xa tự phải chết thật cầm dịch ở mấy hơi bị chữ phá rốt đây này dây nơi rạch vô bỏ tê phía xa khám ái nó còn đo xua ra trong chữ cầm chữ mà chạc đây sọp sọp bác vấn đáy đừng có phải dạ mấy nhóm ruộng nơi nâng dư cho nam hai cho mình bạn ở sắp hơi xa nơi, sắp hơi gỗ xa, anh nói mình tôi bẹp bọn khăn được sức đấy nè. Bà, ô con lụt đất bà. Bà, ai lâu ní cổ, xong phê về liên xâm rạp một tạch sấn. Bà bình tọc bị bàn, xâm rạp bánh bánh nít xâm bát cổ, nâng bà lao xâm đua chì bình tó chùn lụt đất châm phá bà rôn bà. Chấm nhìn khuyên thật ní cư chì, ở vầy mũi đài cả nạp bạc bạch hàng nơi Campuchia. Bà cầm phong tại đà tùa nơi khăn nông
ແລະຄະນະຄັນຄູດໃຫ້ກໍຊິສະກໍາພິບຫນ່ວຍໃນກົມປົງແຕ່ບັງຫາຍໃນພິບຄົດຊກອງຫຼືກໍການຍົນຄົດຢ່າງທົນທົ່ວຂອງຄະນະປະປະຊັງບໍ່ເລືອດຣັດຖະພິບານໃຫ້ຊິພິເສດຄືຫມົກເລືອດຈຸດດັດການໄທລະບົບປະມຸກຣັດຖະພິບານໃນຂອງການດອກໄສຕໍານອກໃດທີ່ນີ້ພ້ອມໄດ້ອັນນີ້ລູກບັນດິດຍັງເຄີຍຖາຄະນະປະປະຊັງ จะรักระบอบกวาดคือมีแหละขณะประชังแบบกับมุกโดยจะไว้ในลูกบันดาลบานเป็นภาษาอย่างคือถ้าเกิดมันได้ตัวสกอร์การ์เปิดโนเตให้เกิดตายแต่เลือกดมกลางครูนเกถ้าครูนเกนั่งจีเนสอาดซ้อมจีเนสบอริสันจีเนสนายฮาจีดนั่งจีเนสช่วยแต่ดอลไปเจียประรัตแทนแต่เดียดพองจึงยังเคยท่าเบิกกิดปีกาบอชนาวชนามปีปอนปรมใบระหมดอลปีนี้ ยังคืนทาวิจิตปรามชนามัยคุณจังอ้อยลูกบันดิตทวีกาบ่มพลื้อจูนจนรวมจิตบันเต็งเมื่อถ้าตาสมบัติพอลปรามชนามระบอบคณะปะประชังได้บานจุ่ยเจียดหรือก็จุ่ยดอลไปเจียปรัดนั่งเบียนไอคลาได้เท่าไหร่บ้านคณะปะประชังส่วนไอ้นั่งอดดังตาใส่เตอร์สมบัติพอลพ่อบ้านสมบัติพอลนโยบายระบอบคณะปะประชังเรียบดอลในวิพีกตีน ច្រើនណាស់សម្រាប់ការចូលរួមអវត្តទេបន្តែគណៈបពបញ្ឆັງគាត់អត់ស្គាល់ស្អីទៅសមិទ្ធផលនយោបាយរបស់ខ្លួនក្នុងតួអង្គជាចលករនយោបាយមួយដើម្បីជំរុញប្រព័ន្ធសភានិយមនឹងឲ្យមានសមត្ថភាពណាកាគាត់អត់ដឹងទេខ្ញុំលើកទីហោដូចតែរឿងតដីត្រីចុះឲ្យងាយយល់បើសិនជាគណៈបពបញ្ឆັງធ្វើ คอนเซปชันคอนเซปต์ชุบะล้อหรือก็ทฤษฎีหรือการศึกษาเชิงชุบะล้ออันปีอังไฮอังสกเรย์ในตุ่มนัวได้ทลีมุ่ยกะในมุ่ยกะในชุ่มเชื่อทับปีนั้นคณะปะช้างอาจมีสมรรถภาพโจรมันจราบปัญญาเกี่ยวกับเต้เกี่ยวไว้อู้สรวลมั้งโดยซาอันเปอร์ปุกหรือลุยโดยซาอันเปอร์ปุกหรือลุยอะไรถ้าอันเปอร์ปุกหรือลุยถึงเจ้า โอ้เมียนต่ำเปอร์ปุกอรวยมวยนั่งไงได้เธอการปัญญาบ่าโจ้ชมเลยที่ห้อยสมัยโจ้สมไปแต่รัฐาปิบาลก็มีกระตาปกเกย์น้องกาใบใจสมัติกเกย์ดักเนียได้บ่าโจ้ถึงงอมคณะปะปิช่างอัดตามด้านอัมพีการอนุวัตสมัติกเกย์พอนะผมมุกรัฐาปิบาลมันแม่นบันไดบันไดเอาเมียนการถล่มลบสมัติกเกย์เนียตะวันตะเมาที่บ่ายจังแม่นยังเมียนจะบับใส่อย่างปี การประกาศกระทรวงมหาดไทยตาเพื่อการเอกลักษณ์ให้นางมีนลิขิตประธานเตยยศฉบับสไตล์อย่างปีการประกาศกระทรวงแดนใดนกโรปินิยกรรมเราหดอย่างมีนฉบับเปียปอนเซ็งเซ็งเซ็งเตี้ยดำไปกับนัดแดนสมัติกันบ่าการปรุงเรื่องการอนุวัตแดนสมัติกันนี่เนี่ยคณะประชังอาจจะรู้บ้านเนี่ยบ่าจะรู้มันง่ายใครสมัติพอลหรอบ่ามันแม้นแต่โจติดเตียนเต้บ่าก็จะรู้มาที่ห้อยอยู่เหลือที่ห้อ นายนอมคณะป่าช่างเอาเจตสุการเงินในสุพีริจ้าเอาที่ห้อประกอบเคยในไข่หมวยปัญหาตุ่มน้อยในที่การหลังโดยซาแต่จวายไข่ขมิ้นสมัติเก่งของการใบใจใดหรือก่อนวอเวงได้ก็แต่จับใจหนึ่งใดนั่งไอ้ให้คณะป่าช่างโยนเคยท่าจีการุ่มลูบเลยฉบับได้ปีการประกาศกระทรวงได้ในกรุ๊ปในจีการฉันก่อนไอ้ก่อนเชิญบานแต่สวายไข่ก่อนอดก่อนที่ก่อนก่อน ประเทศบอชไว้ค่ายคือรัฐมนตรีสุมาพเตยไปกอดก็ประเทศสถาบันจุ่มเนียงโซยอดได้คือรัฐมนตรีสูงก็ได้ได้รูปในกล้ามมอบบ่มพลื้ออัมปีปัญหานั้นตายเนี่ยน่าจะสมัติเกิดบ่าแต่นั่งอ่ะแกให้ท่านเนี่ยบานบังหายอัมปีสมัติพอลให้แต่ส่วนอ๋อที่เอาแต่มีตำหนิได้ทีปุกอรวยปุกอรวยจ่ออ่ะแล้วแบบปุกอรวยแต่เนี่ยดอกสายอย่างไม่อย่าเลยที่หอที่หอท่า บุกคนจังมาใดนั่งไงปัดดัดเรื่องดำไปพูดพอรัฐบาลที่หอจังหนึ่งไข่หนึ่งสลบหนึ่งขันเจ้าบ่าในไอ้ดังท่านเนี่ยนั่งลบลุ้นบ่มพลีต้นหนึ่งในดำไปพูดพอรัฐบาลเจ้าเนี่ยจีกันอ่ะป่าช้าเนี่ยก็ถึงไหมเนี่ยขนมกากาเปียพอประโยชน์เชื่อพอประโยชน์เจี๊ยดหนึ่งกาเปียกาอันวัดฉบับภูมิบาลแต่เนี่ยถึงไหมเนี่ยบ้านเราทำท่าพวกอุ้ยบ้านประโยชน์ไอ้เหมือนแม่นชื่อสมัติ สมัติพอลเต้จำนวนนั่งหายได้ช่วงนี้ยังนี่คือเหมือนแม่นไอ้พวกก้อนตือซาโต้ความโถ
រដ្ឋាភិបាលឬក៏សាទរគ្រប់ត្រូវប្រមុខរដ្ឋាភិបាលទេពីព្រោះថាឥឡូវថាវាខ្មាស់អៀនណាមិនអាចសាទរទៅមិនសាទរក៏មិនបញ្ហាឯណាប៉ុន្តែតួនាទីអ្នកជាគណៈបពុឆាំងមិនក៏មិនសិក្សាហឺហ្នឹងបាទសិក្សាដោយតែខ្ញុំប្រាប់មិញទៅតើមានការរំលោភដែនសមត្ថកិច្ចពីច្បាប់ខេត្តអត់នៅក្នុងចំណុចដីធ្លីបាទឬក៏តើមានភាពអសកម្មខ្ជិលច្រអូសរបស់មន្ត្រីសូយ៉ាដីនៅខេត្តហ្នឹងអត់ អំណងបានយើងហៅថាយើងធ្វើការសិក្សាមែនហើយយកខេសហ្នឹងមកដាក់នៅសភាដើម្បីបំភ្លឺឬក៏សិក្សាមួយទៀតតើបញ្ហាតំណោះហ្នឹងមិនអាចយកច្បាប់ភូមិបាលមេត្រាណាមួយអនុវត្តបានដោយសារច្បាប់ភូមិបាលច្រឡប់ហោនេះសិក្សាហ្នឹងព្រោះខ្លួនក៏បានចូលរួមធ្វើច្បាប់ភូមិបាលដែរណាបាទអ្នកចូលរួមហ្នឹងអញ្ចឹងគេត្រូវសិក្សាតើដោយសារច្បាប់ភូមិបាលខ្សោយឬដោយសារមន្ត្រីអសកម្ម ឬក៏ដោយសារប្រជាពលរដ្ឋមិនទាន់យល់អំពីការគោរពអនុវត្តច្បាប់ភូមិបាលឬក៏មានអង្គការណាមួយអុចអាលបង្កឲ្យមានទំនាស់រំលោភឬក៏រុញប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបះបោរំលោភច្បាប់នេះអាចចំណុចនេះគណៈបកប្រឆាំងសបាយហ្នឹងបាទបើអញ្ចឹងប្រកាសទីទៅបើជាសាកយើងប្រមូលញុះញង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានទំនាស់មើលបើមិនងាក់បកប្រឆាំងគ្រប់គ្រងយើងឡើយហ្នឹងគាត់ គិតអញ្ចឹងទេគាត់មិនគិតរឿងដំណោះស្រាយទេបាទអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទអញ្ចឹងយើងឃើញថាជាសេចក្តីសរុបមកវិញអ្វីដែលលោកបណ្ឌិតបានមានប្រសាសន៍បាញ់មិញនេះដែលតកតងទៅនឹងចរិតរបស់គណៈបពប្រឆាំងនេះគឺជារឿងមួយដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋគួរតែតាមដានហើយក៏ដូចជាខ្លំមើលឲ្យបានច្បាស់ការដែលយើងតាមដានមេយៀតឬក៏ការវិវត្តនៃមេយៀតរបស់គណៈបពប្រឆាំងនេះ គឺជាចំណុចមួយដែលសំខាន់ណាស់ដែលអាចនឹងធ្វើឲ្យបងប្អូនអាចគេចផុតពីការបោកប្រាស់របស់គណៈបពប្រឆាំងបានដែរអញ្ចឹងមកទល់មកនេះបើយើងសង្កេតមើលទៅលើសកម្មភាពរបស់គណៈបពប្រឆាំងទាំងបកកឹមសុខាក្តីទាំងបកសំរងស៊ីក្តីគឺមិនទាន់បានមានជាសមិទ្ធផលអ្វីសម្រាប់សង្គមជាតិឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋនោះទេ ហើយសមិទ្ធផលដែលយើងនិយាយនេះគឺដូចលោកមនិតមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងគឺសមិទ្ធផលនយោបាយការចូលរួមចំណែកក្នុងការផ្ដល់នូវទស្សនៈទានល្អៗដើម្បីបណ្ដុះនូវគំនិតមនុស្សគិតឬក៏ទស្សនៈដើម្បីជាប្រយោជន៍សម្រាប់ដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងសង្គមជាតិអញ្ចឹងយើងឃើញថាសម្រាប់គណៈបពប្រឆាំងនេះមិនត្រឹមតែមិនបាន ចូលរួមផ្ដល់ទស្សនៈទានដើម្បីទុកជាប្រយោជន៍ក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងសង្គមបណ្ដោះទេគឺនិយាយចំគឺគេគ្មានសមត្ថភាពក្នុងការផ្ដល់ជាអនុសាសន៍ផ្ដល់ជាគំនិតឬក៏ផ្ដល់ជាដំណោះស្រាយជូនប្រជាពលរដ្ឋឬក៏ប្រគួតប្រជែងខាងការដោះស្រាយជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលនោះទេអញ្ចឹងយើងថាអានឹងវាអសមត្ថភាពទៅចោះបើយើងងាកមកសម្ព័ន្ធភាពវិញលោកមនិត គឺគណៈបពប្រឆាំងនេះមិនមែនត្រឹមតែអសមត្ថភាពក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាជូនប្រជាពលរដ្ឋទេសូម្បីតែការដោះស្រាយរឿងបញ្ហាសម្ព័ន្ធភាពរបស់ខ្លួនហ្នឹងមកគិតមកដល់ពេលនេះគឺជិត5ឆ្នាំហើយអត់មានទៅមុខទេមួយមិនជ្រៅទៅមិនឆ្ងាយបន្ទាប់ពីលួងលោមអូនបងមកហ្នឹងគឺចាប់ដើមជាប្រជាគ្នាតែម្ដងអសិលធម៌ណាស់បងប្អូន អញ្ចឹងនៅក្នុងគណៈនេះផងដែរខ្ញុំក៏ចង់ផ្ដល់នៅប្រធានបទផ្ដល់ជាសំណួរជូនលោកបណ្ឌិតជុំវិញបញ្ហានេះផងដែរពីព្រោះថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគេថាបានពេបជ្រាយជាមួយនឹងសម្ព័ន្ធភាពរបស់កឹមសុខាសំរងស៊ីហ្នឹងគឺជាង 4 ឆ្នាំមកហើយបើយើងថាជាងទៅចោះវាខ្វះវាខ្វះតិចតួចជាង 4 ឆ្នាំដែលប្រជាពលរដ្ឋម្ចាស់ឆ្នោតពេបជ្រាយជាមួយសម្ព័ន្ធភាពហ្នឹង ហើយឥឡូវនេះមានកិច្ចសន្យាសារជាថ្មីក្នុងការចងសម្ព័ន្ធភាពហ្នឹងថ្ងៃប្រហែលគេនឹងចរចាជជែកចឹងទៅជាមួយនឹងកឹមសុខាលោកមនិតដែលខ្លំមើលជុំវិញបញ្ហាសម្ព័ន្ធភាពហ្នឹងលោកមនិតមើលឃើញយ៉ាងណាដែរទៅបាទខ្ញុំគាត់ចង់បញ្ជាក់ជូនជាប្រយោជន៍ច្បាស់ប្រយ័ត្នចាញ់បោកនិងពាក្យសម្ព័ន្ធភាពបាទពីព្រោះអីកឹមសុខាក្តី សោមនឹងស៊ីក្តីបញ្ហាសួរថាតើគេស្មោះត្រង់នឹងពាក្យនឹងអត់ដូចរឿងដែលកឹមសុខាចូលចិត្តប្រើពាក្យប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងបាទកឹមសុខាធ្វើអ្នកមានណាបានទះវិលាដោយសារប្រើពាក្យសិទ្ធិមនុស្សបាទយក
bịa sệt mình nốt mà prá đòi mình smart trăng chung buộc bịa sệt mình nốt tùy từ vĩnh giờ bịa sệt mình nốt còn tại chia lập bài kênh giờ lối thì bả nè cầm dịch ha còn bậc ca ông ca sệt mình nước bịa được được tìm muối cứ mồn bỏ chân áo giờ ông ca sệt mình nốt mà thử thân nét bán chỗ nông tu này tì đòi lõ nơi cái nắp bạc lục tác sơn san và ra chơi bằng cái nắp bạc lục tác sơn san rồi rút ở lê vì nia sạc cam ở tới cầm giật kha lên mà thân nhẹ tiết cứ ông ca sơn nông mới tiết ra bà hai bán tà lọc bọ thư chỉ chân nôn từ thư nhủ bái cái rộng phá lạc cái nắp bạc sơn sống ấy nè bà đó là lâu ní ở bì cái chọc phá lạc sức mà nước mà phở nơi khăn ông dù bái cầm giật khá lên biếp và chia thập tài vậy. Bà hãy biếp cho chia thập tài này xua ta cầm giật khá smart trăng chung bút biếp và chia thập tài nâng ơn. Bà thứ ơn tê cho từng ngón đọc biếp xâm phòn là biếp nô xua ta cầm giật khá smart trăng chung biếp nâng ơn tam bất chỉ biếp để cầm giật khá dơ mà lên ốc dù bái tê khi ông khoan bà chạy tha con tài biếp xâm phòn là biếp cầm giật khá mà lên ốc dù bái cho mùi xong xì xong xì tranh cầm giật khá mà cả đà tranh nơi thằng ngày bấy mỹ thụ na bì bọn đọc bí tranh chiêng đọc mơn dùm lấy cứ tranh ở cả đà ốc xong bọn đọc hiện mừng ai bà đại xa ấy đại xa xong mình xì tí tư mình hiên bình dôl và chia bọt ở chỗ ba thà khá luôn mình ai xong bọn đọc hiện mùi cầm giật khá đòi xa cả nơi ấy khá áo về chỗ ba ớt thì tập bồn tới chân tích tư tập bồn nâng lớp lớn tích tư hai chân cá kia cho lời ta cái nạp bạc xong mình xí bác cho ho dần tờ đó cầm giật khá kia tha kia ớt chân liên cái nạp bạc tế không ta thử cho bác châu khi nêu kịp bằng hai ta kia phúc bia nâng ca châu rùm xong bọn nập hiệp đòi chân tất bà chìa phô rõ sạp tư cầm giật khá đôi hiện mình tên đằng xí đôi hiện liền liền chân tới à sầm pon là phiệp nắng cứ cầm cá chân em mặc đà à lấy châu liên cá đà tỷ pì cá đà tỷ pì cứ khởi bắt chân áo cầm bực sa cùng gì cá ngày bay mỹ thuật nà nữa cá đà tỷ pì cầm gì cá đây thà anh cá đà tỷ muối chân em làm trường là mờn chân còn là bậc ca lớp tập hòa liếm cầm gì cá bỏ đây rồi xong xịp liếm chọn liên mặc đà tiết phù nơi so trường đọc khá thử bắt chân áo đó rồi phì đập bay vô ở ban tiệt cầm cá kinh chẳng cầm giật khá mình men smart trăng nâng sầm bịa sầm phòn tập hiệp rứ co mình men mình đăng thạc luôn khâm miên sầm mặt tập hiệp tới bậc cốt bậc trên mỗi cái nạn bạo chế chốn cầm giật khá đăng cho bạn nè bà đăng chiêng dương tiên hãy cầm giật khá đăng cho bạn nè ta cần nạn bạo bọc luôn nâng cao đòi vị thi nè phân phái từ lứa thạ vị ca phân phái từ lứa sầy khá cầm giật khá đăng nè còn là cầm giật khá đọc xa thế phân đai cầm giật khá trong bàn tại chức năng bài nơi dụ bài nơi cầm bông chám rồi bọc luôn nâng bà bố cầm bông chám miên đọc bầm bấy ác sân á chân cầm giật khá phê khai tới ọt chọp nàng rí hắn bà sân chỉ cần nạ phạm sân mà nó chọp đá bây ấy tại ọt chọp nơi cầm bông chám chọp nơi cầm bông spư vinh chân cầm giật khá thơ và thiên bác ọt miên tầm nàng rí hắn nâng bà nâng khám mạc kì chương xây chứ nâng khám mạc chương xây chứ nâng cầm giật khá phê dần nâng bà chân hai ban cầm dịch hàn liên nhà mặc đà năng tiết đầm bơi ở chỗ mặt men ở chỗ mặt nông dân pon được phía bên đầm bơi ở tha chỗ mặt là luôn nâng chóp này cái bông trà mà ra tiết chẳng hai năng các bạn lôi lan chầm pon chầm câu này phổ nâng lùi là tiết phổ lùi lấy bàn hai mình ai chơi bậc ca ông ca tiết tê lùi ở phía xa trên này lúc mình đặt khi ông khơi tha chung vinh dầm pon được phía bọc cầm dục kha này phòng đá nhưng khơi tha được phía lại cầm dục kha họ chỗ nông cái đà ốc xung quanh là việc tỷ pì nắng trong khi anh ta bật bằng nẹt đồng nàng kia môi chụp nôn khá để trả tránh vì cái nạ bạ xòm ràng xì chỉ vì xét tầm nàng kia mà nẹt được hai cái vùng chạm đà nẹt tầm nàng kia nó lo bẩn to pì trôi cho môi cầm dầu khà nắng cái ban pro thì cam cho môi đang bật xa lục đợt đại cái thà cá nó lục đợt thà nẹt tầm nang riêng mà nẹt nóng cứ tranh pì ti là ngất máu cả lái là ngất sồn sòng và cái pratikam cho vui lùng đất cái tham men thế lùng đất châm pháo vào rồi nâng nỉ dây ăn trầm trâu thế cái tranh pì ti nè ngất máu tì lư và chứ ấy lâu nít nửa pê đài
cấm sục khá của bông tận nom khluôn này để tránh bị à lâu dừng tha tam quan thật tì plư mò tì ngất cho tì ngất là tì plư để cho à lâu đi cấm sục khá của bông để run cái ba con này dừng tha run cái ba con cho vừa ấy dừng hạt miên để tránh chứ muối cấm sục khá của bông ở run cái ba bông run cút bông phải châu là tì là ngất này châu từ châu tì là ngất vậy thấy à lâu đi dừng khơi tha tận nẹt tận nang riêng mà nẹt nó hạ với đôi chiều mình đại lưu số sầm lấy đôi chị ạ bọn tập viên pì bảy khái tăng về bồn cả bọn nào nắng về chấm tăng thì lưu sầm phan tập viên nâng tiền lãi được bạt chân thầy mà đòn chấm chung vinh phiệp lọp lại rồi bỏ cầm dục khả đi lúc mình đất vô khơi tha sầm phan tập phiệp rồi bỏ cầm dục khả nâng ai bóc phải chia bỏ rót to tiết bán đấy lùng đất mà dưới con mơ sầm mà sập hiệp nông chua đất non cái nạp bạc cầm dục khả họp tới ta miền mà nương mà nét đại miên ở tây tạ phép khăn nông cả nạp bạ sao mình xì rồi tới bòn ở dụ bài cầm dịch hà đại chờ nạp hờn dụ bài khá đàm krong ngay nạp thu con lan ở bây chlong spiên mệnh nó dụ bài lẹ lọ lê lớ nó xua đấy nè đang bị muốn nơi nè hay nè nâng nè nơi xong nàng xì nâng ta miên panh hà ấy nơi xong mình xì hướng bà cút bà chê bà chân nào tạ đàm tuôn tìa kẹt lì khá bạ sao mình xì xua đó hói cả chạy tranh vì sao mà si mà cầm giật hà này xua tha chạy tranh không niêm chưa sợ tha phần nước cái nạp bạc cầm giật hà rồi có tranh về cái nạp bạc cầm giật hà cả thời mà gật đấy ta chỉ cả chạy tranh đời xa sờ lạnh cầm giật hà rồi có đời xa luôn ai nơi cái nạp bạc xong si miên pa nhá mà hay để luôn từ đại tranh vì cái nạp bạc xong si hay nhẹ nằm nang riết đặt tay nâng cầm một bọc kê đại cha tranh pi cái nạ bạ sao làm gì pi cha nà tới à lớn miền tu ti chi ấy nà nưng nhạc nưng smart trăng nưng cái nạ bạ cầm giật khá ót dùng chiếc bọ sẽ ai tục lại nưng dương nhơ trần đánh bò miền chứ sư xua đó tận mau mà công thông miền tầng đau tầng cái bung chân năng bù sát ấy nó à lớn tranh tới ót mà nơi sao tầm mà nè nè nơi cầm giật khá hay nè nưng mình bọc đấy à lớn dương cùng a ti tục thầm mình bọc con dân xua ta này đứng ca tranh vì sao mà xin mà cầm giật hát đời xa sẽ lãnh cầm giật hát rứ đời xa luôn anh ở chung với xa nơi khăn ông nạp bạc xong xì kết đó kỳ đọ luôn vì bật thiên cái nạp bạc xong xì nơi của phùng trang khăn ông mà phê buôn khai cái rong á mình là của phùng trang mới ảnh sản ác trang nhưng kia đọc bằng mấy ảnh sản ác chẳng bao cái nạp bạc xong xì nâng lẽ chúa có việc ban mặc ai pi cái ấy đây chẳng ban bậc thiên sầm si mũi có ai ban thua này lịch pi đây mà tha việc lẽ chúa đòn đáp không phần tái sẹp ta kệ đọ luôn pi bậc thiên cái nạn bạc phong chám ai mà thư bậc thiên cái nạn bạc hai tật cái bằng phong cái tới hai tật cái miền bảy asana luôn hai tật cái bảy asana cái phong chám miền bao phần bảy asana con trai người ta khóc niệm mà nó khóc niệm chiêng pi đòn cả lá không mà chẳng lẽ pi căn của phong chám đại miên phẩm bay đọc asana luôn chia bờ thiên cái nạp bạc của phong chám chẳng khao nát cái châu và to pi sam si bờ thiên bạc châu lịch mũi luôn châu lịch pí này tai mọc căn nơi ta cai với nhá miên tập phẩm bay asana hay bạch bón sam si chia tập pi asana ấy nè hay bạch nào pi bón là bay bụi đang kiện đang cho ba ta mà asana đang mệt phò chân hai nhẹ đại tư kịp đô ai mọc căn khai tập cai nè có đăng luôn ai đây bà anh ông anh nơi thư bờ thiên bạc hai cặp tạc cáo cho lệ muối mình bạc cọt thà anh cho đi tại nơi cặp bông trám bà anh cho lệ bấy cặp cho đi này còn cái này nè chân hai bàn cát miền ca khăn sầm ba hai ấy bờ thiên bạc tạc cáo miền châu việt nam màu căn nữ cặp bông trám bà ông anh thẹn pì cặp bông trám mà căn tạc cáo bà sân nè nâng sờ lánh cam dịch ha tư của tranh tăng thì muốn cái đó đấy và to mà tiền pê nâng cát miền riêng tầm nọ riêng tầm nọ nâng tầm bóng kê nơi sừng khâm lục bờ thiên xong rồi si tầm mưa xong sân sai kê giấy đấy nửa một giờ phía và cả nó toàn đi lên giờ phía sờ mãi chờ phía đấy kê tịch tiên ta một tray đặc non tay mình men chia lục xong rồi si và đó
sân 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 lực tí bí bàn kì vay xong mình xì đồng mòn. Màu bì xây, màu bì xong mình xì ọt kà bìa con. Vậy dê ọ rưỡng bực côn đồng mòn. Bà sân chì nè ai xa ọp xong mình xì tăng bì tử bố mấy cầm châu cầm xa khá mà cầm xa khá mà nạ bạc nơi bì bòn phẩm phẩm mà bà khu vực chế bà xa bì bòn bấy mít mình châu tăng bì bòn phẩm mà bà đang thả đang xì ọt kà. Chắc mình ngu, nơi lấy nó ngu mà ọt đăng mà mấy tò kì vay vậy luôn này thẹt chân bị bắt anh bạn ấy đăng ở mấy anh ấy xuống tua nó to tập bắt phải gió luôn ấy bằng luôn này bằng luôn này mở khơi cầm dịch hát được bịch bùn rìa lên lọ lại lọ nâng tay chân nhân mưa tập bốn ắt toàn vậy xong rồi xi thế nực sần khâm tha xong rồi xi đừng chui ăn ảnh đó miền ấy xong rồi xi thư video conference bậc cam ai li lén nhận năng vậy luôn ấy đó rằng si bậc tham ấy ăn ăn li lén chẳng ăn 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 sừng khum nưng lục bon mì bả ấy chẳng ăn ăn thử mưa cầm được há bậc chăn cầm nú khai tư bậc chăn ấy nà tì plư nà bậc kia chẳng tư nưng anh ấy chẳng ta nưng hai tay trong chẹt hai đường xuân tu tê ba sôm o con lục mình đặt ba lần này đời xa tại tì về liền bao nhiêu bạn mà đòi tì bên chập ba chụp bạn phải nọ con ba lục mình đặt bạn chơi chơi rúm hay có thuê cả bấm phứ dạng bọc bài đảm bày tục chìa và đâm bà giáo sắp rạp chôn rùm chiên cơ đưa chìa bóng bồn đại công bông tạm đàn tù xuân á nơi tí vị phiệt bật thịt xung cung bỏ dường bài lâu đi đòi xa phê vị liệt bỏ dường miên cầm đoàn vì cảm vị thịt bỏ dường có xông thay mà nó cốn xông đánh lục chùm tiếu à đâm lục chùm tiếu lục lục xây như niên cái nhà bóng bồn rùm chiên tương ớt để bàn tạm đàn tù xuân á nơi tí bỏ dường bị đàm rột đo chọc. Và xâm rạp đến những kiểu bản rùm cho buổi năng xạ cả rầy bỏ dưỡng, xôm ọ cốn, xôm cho bìm lìa bản.